Selam, hoş geldiniz. Bugün sağlıklı bir tatlı yapalım istedim. Çünkü kanalda pek fazla sağlıklı tatlı yok. Açıkçası ben tatlılar konusunda küçük porsiyonlarda tüketeyim. Ama hani layığıyla bir tatlı yemiş olayım taraftarıyım. Bu şekilde düşündüğüm için de sağlıklı tatlıların birçoğunu orijinallerine göre lezzetsiz buluyorum. Ama böyle birkaç tane küçük hileyle çok lezzetli hale getirebildiğimiz ürünler de var. Bugün de onlardan birini yapmak istiyorum. Rafine şekerden uzak durmaya çalışıyorsanız veya çocukların gönül rahatlığıyla yiyebileceği bir tarif arıyorsanız bence bu tarif o. Başlamadan evvel uyarmam gereken bir şey var mı? Kalıp ölçüsüne dikkat edin. O ayarda daha küçük ya da daha büyük porsiyon halinde tarifi uyarlarsınız. Şimdi yapmaya başlayalım. Önce tabanını halledeceğiz. Pişmeyen bir cheesecake olduğu için böyle hafif dokulu bir taban olsun istiyorum. Ve tabii sağlıklı bir alternatif olacağı için yulaf kullanacağım. Yalnız yulafları önce karamelize edip çıtırdatacağız. O yüzden şu kadar 30 gram kadar yaklaşık bir yemek kaşığı tereyağını cezvede eritiyorum. Bayağı sıcak olsun yani. Bir yandan da şöyle 2 yemek kaşığı esmer şekerim var. 40 gram civarı esmer şeker koydum. Erittiğim tereyağını da sıcakken döküyorum. Birazcık şeker çözünene kadar karıştıracağım. 1,5 su bardağı 120 gram yulaf ekleyeceğim. Düz yulaf. Önden bir su bardağını ekleyip bir karıştıralım. Yarım su bardağını da ekledim. Şimdi yağlı kağıt serdiğim bir tepsiye alıyorum yulafları. Ve olabildiğince seyrek dizdim. 180 derece önden ısıtılmış fırına atıyorum. Önden ısıtılmamış fırına da atabilirsiniz. Birazcık daha uzun sürer sadece. Fırından alınca kaç dakika tuttuğumu söylerim. Ama böyle hafif renk alsınlar istiyorum. 12-13 dakikada bu rengi aldı. Fırından çıkardım. Birazcık soğumasını bekleyeceğim. Evet, şimdilik şöyle rondoya aldım. Bir avuç kadar kenara ayırdım. Bunu cheesecake'in üzerine böyle çıtır süs olarak dökerim. 10 gram kadar kakao ekliyorum. Tamamen zevk meselesi. Bir de 3 yemek kaşığı kadar süt ekleyeceğim. Toparlaması için. Şimdi bir hamur olana kadar rondodan geçeceğim. Gerekirse ekstra süt de ilave ederim. Bir 2 yemek kaşığı kadar daha süt ekliyorum. Tamam, kıvamı şahane. Daha fazla süt eklemeyeceğim. Siz de benim gibi sütü azar azar ekleyin. Benim kullanacağım kalıp 22 santim çapında. Yağlı kağıt koydum tabanına. Şimdi bunu tabana oturtuyorum. Elinize çok yapışırsa hafif ıslatabilirsiniz. Daha kolay olur. Olabildiğince düzlüyorum. Bunu bir dolaba göndereyim. Yani laf olsun diye aslında. Şurada da durabilir. O sırada da iç harcını yapalım. İç harcı için önden böyle kararmış muzlarım var. Muzlarınız kararmamışsa, çok taze ise, ki ben öyle yaptım. Hatta şurada fırın teli izleri var. 10 dakika kadar böyle 180 derece fırına atıp karartabilirsiniz. Tabii ki kendiliğinden kararmış muz kadar lezzetli olmuyor. Ama en azından bekleyecek vaktiniz yoksa fırına atıp muzlarınızı kullanabilirsiniz. 300 gram muzum vardı. İşte kabuklarını çıkardığınız zaman muhtemelen bir su bardağına tekabül eder ezmesi. Bu muzları bir blenderdan geçelim. Tamamen pürüzsüz olduğuna emin oldum. Blenderla işim bitti. Şimdi mikser kullanacağız. 600 gram labne ekleyeceğim. Suyu varsa onu bir kenara dökün. Bu kutu 400 gramlıktı. Bu 200 gramlık. O yüzden 2 kutu koydum. Şimdi bunu 1-2 dakika kadar hızlı devirde çırpacağım. Normal şeker kullanırım ben diyorsanız pudra şeker ekleyebilirsiniz. Benim gibi bal kullanabilirsiniz. Agave şurubu kullanabilirsiniz. Tadını sevdiğiniz bir tatlandırıcı kullanın yani. 2 yemek kaşığı kadar bal ekledim. Bakalım neler olacak. Tadı şu an güzel ama fıstık ezmesi gelecek. 1 yemek kaşığı kadar daha ekleyeceğim. Böyle 1 yemek kaşığı 30 gram kadar fıstık ezmesi koyuyorum. Şimdi bu cheesecake'i pişirmiyoruz. İçinde kıvam verici herhangi bir şey de kullanmıyorum. Dolaptan çıkardığınız labne ne kıvamdaysa aslında bu da o kıvamda olacak birazcık. Daha orijinal dokuya yakın bir şeyler istiyorsanız bu fıstık ezmesini arttırabilirsiniz. Veya 600 gram labne koymuştuk. Bunun 200 gramını kaymakla değiştirebilirsiniz. Onun da yağ oranı yüksek olduğu için dolapta çok daha katı bir cheesecake haline gelecektir. Bu alternatifleri de size söyleyeyim. Bir spatula ile son bir karıştırıyorum. Buraya dökelim. Olabildiğince düzledim. Şimdi bunu dolaba atacağım. Yani 6-8 saat beklese iyi olur. Ben akşamdan sabaha bekleteceğim.
Cheesecake yaklaşık 12 saattir falan dolapta. Şimdi üzerine ganaj yapacağım bir çeşit. Kalorisini birazcık düşürmek için de krema yerine süt kullanacağım. Zaten fıstık ezmesinin yağı ona yetecektir. Şimdi burada benim 100 gram çikolatam var. Sütlü bitter karışık kullanıyorum. İstediğiniz çikolatayı kullanabilirsiniz. Cezveye 50 mililitre süt koydum. Çeyrek su bardağı gibi. Böyle kenarlardan baloncuk çıkana kadar ısıtsanız kafi. O sırada bu çikolataları da sütün sıcaklığıyla eriyebilecekleri kadar ufak parçalar halinde doğrayacağım. Bunları bir kaba alıyorum. Isıttığım sütü üstlerine döküyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar fıstık ezmesi ekliyorum. Pürüzsüz bir ganaj elde edene kadar bir spatula ile karıştırıyorum. Tamam, ganajımız oldu. Şimdi dolaptan cheesecake alayım. Dümdüz üstüne döktüm. Zaten cheesecake'i pürüzsüz hale getirmiştik. O yüzden şöyle kalıbı çevire çevire her yerini kaplayacağım. Şu granolaları ayırmıştım hatırlarsanız. Kenarlarına hafif çıtırlık versin diye geçiyorum. Bir de böyle çok güzel karamelize bir tadı var. Şimdi birazcık daha dolaba atayım. Şu çikolata da donsun. Ondan sonra dilimleyip artık tadına bakarız. Bir spatula ya da işte düz bir bıçak yardımıyla şu kenarlardan bir kurtarıyorum. Gayet tatlı. Bir tabağa alacağım. Siz yağlı kağıtla da alabilirsiniz riske atmamak istiyorsanız. Benim göbek adım risk. Şöyle yağlı kağıtla aldım. Bu alttan kurtarıyorum. Tabağa oturttum. Sonra yavaşça kağıdı sıyırıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Yani gerçekten güzel. Şeker dengesi bence müthiş. Özellikle üzerine koyduğumuz çikolata yüzünden. İsteyenler labne yerine krem peynir de kullanabilir bu arada. Hani peynir tadı baskın olsun istiyorsanız. Bu en son koyduğumuz çıtırlarda doku olarak bayağı bir katkı sağlıyor. Gerçekten beğeneceğinizi düşünüyorum. Umarım denersiniz. Tarifle ilgili sorularınız olsa lütfen aşağıya yorumlara yazın. Görmek istediğiniz diğer tarifleri de yorumlara yazabilirsiniz. Eğer kanalı desteklemek isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Sürekli sağlıklı tatlı tarifi gelecek bir yer değil burası. Çünkü kendi hastalığımı uydurmak için gerçekten çok denedim. Yani bu çok denenmiş bir ürün. Ama sonuçtan memnun kalınca da böyle insan ara sıra yapmak istiyor. O yüzden ara sıra böyle tarifler gelir. Ama en azından önümüzdeki hafta artık bir tane yemek tarifi yaparım diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Önümüzdeki haftaya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Şu yulaf sırf atıştırmalık yapılıp film izlerken yenir. Yani gerçekten çok iyi.